zar hom bekkúne buzíba. Yián mosola óiye dé, Filistinor Gazzar musolman ókkolore Israil ókkole de asé hondilla gorí januar bañdí raká, bañdí raikké dé, inore de asé beci bák mari félaiye. Asé dé inore de asé baáttu hána wagera no diyóre, faní uddá no diyóre mari félaibolla zibá uggúa plan loiyé. Duniyaittú boddac no óiyore de asé, bana sirif musolman dec no, Yuhudi Nosarar dec uddá de asé, eçe háiddo wagera loi zaibolla buli sal gorí zañs ókkol, añí adot no hoiyó, onorare beci fúinno dóibo onora. De asé endilla Turkiyattu, Fransottú, Italiyattu, gair muslim decottu uddá. Endilla Uttor Koriyattu, endilla de asé, thal gorí decottu. 50cán foijjonto buk loiyóre, zañs loiyóre de asé, Filistinor Gaza maze háiddo wagera, daktoror dabai ocud, dabai wagera, tará racon wagera, ziín insanottú lage, endilla zinis ókkol modot goríbolla buli zadde, Israilor uddá no mani, añára Gaza maze tarare modot goijjum, boi engo zadde eçe. Israilor fóuj ókkole de asé eçe kissú zañsore bumbari goijjé, drone plane loiyóre. Yar baade yó no mani tará zadde eçe de asé Israil kissú zañs eçe Gazat foóñiccé. Ar kissúre de asé Israile dóri félaiye. Buzzón? Tóile eçe beci manúic dóri félaiye. Turkiyattu dóra háiye, Malaysiattu dóra háiye. Endilla Uttor Koriyattu yó, Geleri ne ki nam uggúa maiyafua, eçe dekíba foto yián dehádde. Íba Uttor Koriyar, íbaró dóijje. Uttor Koriyattu modot di félaiye dé, Filistinilla di félaiye dé. Maiyafua íbarattu dóijje, Uttor Koriyar Kim Jong Un hoódde hondilla, 24 góntar bútore zodi tui Israililla tui zodi añár maiyafua íbare eri no dodde óile, tor Israilor nokcá uddá añí duniyaittú mitai felaiyum. 24 gónta thaim diya giyé tore. Buijjó né? Uttor Koriyar Kim Jong Un hoódde. Buijjó né? Uttor Koriyaye ekku domkir zoriya Israile de asé maiyafua íbare 24 gónta no óiye. 24 gónta no óiye. Íbare ettú Fransar maze foóñsai diyé izzotor sáñte. Fransar maze foóñsai diyé, foto maze dekíba. Hotá buijjó né? Tóile hoóidde, bekkún fiçar lamat, buijjó né? Tuáñttu bol táile, tuáñra duniyai dóra de, dehón né ya. Israil ebbe duniyar boli, Amerikar ebbe bolai raikké de, duniyar ebbe hábar de. Kim Jong Un Uttor Koriyar ek abasor maze Israile de asé, kiyán muitti gore. Ehón fouran 24 gónta no óiye, 24 gónta no fura. Ebbe yiántu cúndor gorí izzotor sáñte Fransar maze foóñsai dite zaibo, Uttor Koriyat foóñsai dite goriba. Buijjó né? Tóile endilla Pakistanor uggúa, endilla, añár nam fora giyói, íba yó no mani ore añí zaiyum Palestinor maze modot goríbolla añí giyé dé, íbare dóri bon gorí félaiye. Íbare dóri bon gorí félaiye, ziyór maze dui din yó hána no madde, añáre eçe video ókkol baire fúniba íbar abas ottu. Añáre hána no de, dui din bana eçe ziyór bútore bon Israilor añgor. Iye Israil, ya, Pakistanor uggúa dhoóñr manúic asé, nam fora giyé. Te yiántu Pakistane hoódde hoódde, añí hoódde inore muzamot gorí. Tui to hoódde bana tui muzamot gorí bana. Tuáñrattú nuclear asé hoódde no né? Hé, háli gof hoódde. Uttor Koriyar ek abasor maze maiyafua íba eri dela foijje. Tuáñra bana muzamot gorí añí hoó né, 24 gónta hoiyé na, tottú 24 gónta no. 12 góntar bútore eri diya foribó, enkela no hoilé. Pakistanore hoódde. Buijjó né? Te iín hoóidde bái iín, ei musolman doulot asé iín Yahudi Nasarar muúntu dhorai tará. Imanor jozba nái, kolmar jozba nái. Uttor Koriya, Yahudi Nasara, giya, kuffar dec baade yó, so, ítara de asé, kúb bol asé dua. Buijjó né? Ek abasor maze maiyafua, 24 gónta no óiye, eri di fela foijje. Buijjó né? Toi etolla hoóidde bái, duniyar maze ettefakor abas hoódde íba. Ettefakor zibá uggúa abas asé. Ar kolmar zibá uggúa de asé, mani, iya asé, jozba asé, imanor uggúa zibá jozba asé. En power musolmanor hátor maze táki baade yó musolman de asé, ki hoitam, hoilé to hotá beci hoó foribó. Allah ettefak unity óiyor de asé duniyar maze, musolmanor ekkana gorí kolmar, mani, imani jozba dehái fella, Allah ye toufik ata gorí do. Ei zonne aijja foijjonto dekí aiyí de musolman dec, añí yar age hoilam, 57 dec banai diyé de re, iín bekkún maiyafuain ókkol, iín Yahudi Nasarar muúntu iín kiccú no, gumamor dabba banai diyé de, jozba, imanor jozba nái. Hóbor, endilla hóbor yar age no fúno onora, ya fúno. Yiántu ekkán 1 minit 55 sekend ekkán Borma zubanor hóbor. Hóbor yiánottú hoódde, Bangladecór Rangamati, Kraing, Bandorbon, Kangrasurir elakar maze Aiccámba Dam ókkole, Bangladecor hókumotor aiccámba tamba hoódde. Aiccámba tamba ókkole Sangma ókkol, ei elakar Sangma ókkolor de asé 200 ttún aró beci gór furai di felaiyé, ar de asé tinnán farar maze. Toi ar beca beci manúic ókkol mari felaiyé buliyóre hóbor faiyóre Bormar hé kule Butidong aṭṭá bái Minyong Ousue hoódde Kuñurhali. Kuñurhalir Ousugor Longcong hoódde fara yíanor cóoror kiyangor maze asé beca beci Sangma ókkol dol ói, ítara ó Bangladecor Rangamati, Bandorbon elakar maze, Kangrasuri elakar maze asé gór bari furai di felaiyé hoódde, Sangma ókkol tarár koum mari felaiyé de ínolla buli dua gorédde hoódde. Ar baki asé de ínolla de asé ítara basi táki fare, musibotottú basi fare fán, mori giyé de ítaralla dua gorédde, e cóoror kiyangor maze dol ói, Butidongor aṭṭá bái, Kuñurhalir Ousugor Longcong hoódde fara yíanor maze. Tóile normal maze Longcong hoódde fara yían añárar fara. Hás gorí añárar fara. Buijjó né? Guang foredde mazottú Naikkandongor háli diya. Sórari kule kule. Yían fara Naikkandong de asé doin kule, Longcong de asé uttor kule bazaiya. Buijjó né? Ín añárar fara. Longcong ín añárar góror dóilla, añárar farar dóilla. Hotá buijjó né? Ei Longcongor maze Sangma ókkol de asé ítara beca beci dol ói. Ére de asé, ítara ó Bandorbonor de asé, Sangma fara furai di felaiyé de, Sangma ókkol mari felaiyé hoódde, ínor mutallek tará dua gorédde hoódde, buijjó né? Aró ettó aros gorédde hondilla, ítarare de asé, Nengan Dhakar torfóttu modot sodot sodok diya zouk. En hoiyóre Mogor de asé, iye ókkole ítarare duniyari aros gorér. Ítaralla racon wagaira, ítarare hefazot gora zouk, en hoiyóre, ítara dua gorédde en hoódde. Fara yían, añárar fara Longcong hoódde yían, buijjó né? Tóile ebar só Rohingya koum. Hoçé Bangladecor maze Sangma híine fosad tuillé de híine. Buijjó né? Bangladecor hókumote zetómoi tarár uore operecon salaiyé, tará gór bari tará híin furai diyé de, eçé deikkó onora, hítara nize furai diyé de. Gesor ambu bokol loi zai zai furai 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 diyé deikkó. Mosjid zali di felaiyé. Hás gorí dórmor uore ni ói Sangma híine, Mog Sangma híine. Musolmanor giya furai di felaiyé. Buijjó né? Ó kissá uba loi roba, yar age hoilam. Arkanor maze fosad cúru goijjé de, Kyauniyar maze de asé, Mogor maiya uggúa, Rohingya ókkole mari felaiyé hoi, Musolmanore mari felaiyé hoi, zútha elzam diyére Rohingyare genocide goijjé de, kissá ibá eçé cúru goijjé de. Ín de hoto din party uggúa, koum uggúa, dórmo uggúa, ín tarár plan uggúa. Buijjó né? Ín de giyé de bekkún ettú baáttu. Tóile ei ódode same to same héndilla. Ei Bandorbon elakar maze yó maiyafua uggúare de asé, Sangmar maiyafua uggúa né, Mogor maiyafua uggúare de asé, Musolmane bolotkari goijjé, hálake bolotkari goijjé de, sair zone só zon manúic, ín uggúa Musolman no, dui zon Hindu, Marma tin zon, endilla dóra to foijjé. Tar baade yó ítara Musolmanor uore elzam diyóre goijjé tarár British ókkole. Óggoi no óggoi. Tóile ítara ó Musolmanor uore elzam diyóre fosad cúru goijjé de. Fosad cúru gorí fore fúañti fúañti mosjidor maze oñl lagai diyé, duan dan báñgi felaiyé, furai di felaiyé, gari gura furai di feler, báñgi feler, hospitalor ambulansor gari uddá baijja báñgi felaiyé. Hondilla goddar saiyo, hondilla goddar bol beci goi de Mog Sangma inottú. Buijjó né? Ambulansor gari uddá baijja báñgi felaiyé de. Ei ín no hoór eçé, yá ki hoór hoóde aiccámba tamba ókkole, Rangamati, Keraingor maze, Bangladecor Bandorbonor maze, Sangma ókkolor 200 ttún ar gór beci furai di felaiyé, beca beci Sangma ókkol mari felaiyé añárar koum, étolla buli de asé añára, e Bormar ekkule, Butirong aṭṭá bái, e giyar Kuñurhálir Guangor, Longcong hoóde fara yíanor maze, thóoror kiyar maze Sangma ókkol dol ói, ítara de asé, ítaralla dua gorédde hoódde. Hotá buijjó né? Toi iín Rohingya ókkolottú buzón sa. Sangma un óide, dua gorédde ín óide, Bormar ekkule. Eçé maramari diyé de ín de asé, Bangladecor ekkule, dec uddá forok. Tará, buijjó né, zeçé zeçé asé Sangma koum, Mog koum, British ókkol. Tará bekkín uggúa de yían, bekkúnor plan uggúa de yían, bekkúnor mocuwara ekkán de yían. Iínor zoriya clear gorí gorí zana zar, buzá zar, buijjó né mor báiyain? Tóile iín fura Rohingyattu buzá foredde ki zano né? Ettukkán tengán za hoóde ziníc yián luwa foredde ki zano né? Ítara ezzone decór maze tái uddúa, ettefak, unity óiyore só aijja. Óre moijje ítarattú gaa zoler. Bangladecór maze Mog Sangma de asé, duk faiyé, dua gorédde hoçé? Bormat. Hotá buijjó né? Tóile tará hoddúr uddúa ettefak só. Aijja etolla tará eddur torokki ói faijje, Arkanore kobza gorí faijje. Tóile intu kessú tengán da ókkol loi Rohingyattu buzón sa, ó Rohingya koum, gúmot no táikko. Báiyoré bái ducmon buli no buijjó. Ar ziín ere gurufe gurufe gura galali gorór. Onora zodi musolman óile, buijjó né, musolman óile, rasta híinottú hóti zogói. Sóiyor uore aiyó, sóiyor uore aiyó, aññí tuáñrare gail no dir. Ziíne galali gorór, iín bekkún cúri di, iínor maze faida nái. Iínor maze honó dhákottú faida nái. Nuksan óibo de tuáñr ódde. Koumor nuksan óibo, tuáñr nizor nuksan óibo, ziíne galali gorór bura ara, buijjó né? Iín bekkún sári di hókkor uore aiyó. Hókkor uore aiyó, zodi musolman óiye dile hókkor uore aiyó, Allah, Allar nobiye hoiyé de torikar aiyó. Yuhudir, ya, kuffar ókkole, Buddhist ókkole, kafer ókkole ki gorór? Buijjó né? Ítara honó dindar no, kolmawala no. Tar baade yó ítara de asé ettefak unity ói raijja hoddúr tara torokki só. Híin kiyal goijjó. Héttu ebirit ókkol hásil goró. Bura ham, bura torika, fitna fasad, iín sári di.